Даьла салам хьона хилда тха элчана. Ший цӀерах цӀи хетта хилар хьо, вай Дала. Ший лорхӀа лораделла хозавир хьо, вай Дала. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Мехкахой, моаршал да шуга. Эфире я «Бусалба дина сердало» яха программа. Тахан оаш дайта хаттараш хьадеш вай студе хьоашалгӀа венав МагӀалбика университета хьехархо Галаев Ӏумар-Хьажа. Ӏумар-Хьажа, السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ВӀашагӀкхетар Дала беркате долда, Дала маьлехь долда хьа укхаза хьавар. اللهم آمين. Ӏумар-Хьажа, вайна ма харра, укх деношка, ер денош Зулхьиджа бутт хьаболабенна еза хана чухь да вай, кхо лом гӀурба деш, иштта цу гӀурбаца дувзаденна дола хаттараш хул наха, дукха хаттараш дайта цу наькъа тӀа. Цхьабакъда керттера хаттар хургдар са, Ӏумар-Хьажа. Из гӀурба мичахьара хьадоладеннад из? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. Из гӀурба дар яхаш дола хӀама, из къурбан яхар, Даьла духьа цхьа хӀама хьа а даь, Далла гарга вахар яхаш да из. Из Адам пайхамара хана тӀехьа долаш хиннад. Дала Къуръан тӀа вай пайхамарга: «واتل عليهم نبأ ابني آدم إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين», йоах Къуръан тӀа Дала. Да, Адам пайхамар, Даьла салам хилда цунна, из эггара хьалха Дала хьакхелла волаш вола саг ва из, тӀаккха цунах, дий хьона, цун пӀендарах цун сесаг Хьава а кхелла, цу шиннех, дий хьона, хьаболабеннаб нах. ТӀаккха цар баха а бала моттиг хиннаяц, дий хьона, нах хьабаржаргболаш, нах хьаболаболаш, шоайла, дий хьона, шоай дезал, шоайла маьре, дий хьона, маьре ботташ, саг йоалаеш цар болх ца беш волча тӀехьагӀа. Цу замангахь Дала воша йиша йоалае аьнна бокъо еннай. Цу хана цу Адам пайхамара, Даьла салам хилда цунна, цхьана баь болаш бола йиӀиги кӀаьнки шоайла ца бохийташ, кхычахьа тӀехьагӀа ваь волаш волча воӀага хьалха яь йоӀ йохийташ, цунца яь йоӀ, дий хьона, хьалха ваь воӀага йохийташ, иштта, дий хьона, из моттиг лелаяьй цо. ТӀаккха цу Адам пайхамара ши воӀ Дала Къуръан тӀа цу метте хьоахаваьв, хӀанз вай Ӏодоаладаь аятагахь йоах Дала, Ӏохьоахаде нахага Адам пайхамара шин воӀо гӀурба даь йолаш йола зама хьоахае, йоах Дала. Адам пайхамара шин воӀо гӀурба даь хиннад цар, цу ХӀабилои Къабилои. Укх ХӀабилаца яь йолаш йола йоӀ ийрча хиннай, Къабилаца яь йолаш йола йоӀ хоза хиннай. ТӀаккха Къабило яхаш хиннад: «Соца яь йоӀ сога маьре яйта, тӀаккха ХӀабилаца яь йола йоӀ цунга шийга маьре яхийта, сога езац цунца яь ийрча йоӀ», яхаш. Иштта цар яхача замангахь Дала Адам пайхамарга амар даь, царга гӀурба де ала, гӀурба къоабалдаьчунна, цунга йохийтаргья из хозагӀа йола йоӀ, аьнна, Дала аьлча, цу метташка шинне гӀурба даь йола ха хьоахае, йоах Дала Къуръан тӀа. Цар гӀурба даьча хана ХӀабила гӀурба къоабалдир Дала. ХӀабило эггара дикагӀа болаш бола, ший жена юкъе эггара дикагӀа болаш бола устагӀа бийра. Къабило, из ялат леладеш саг хиннав, ший ялата юкъе эггара бӀехагӀдар, ийрчагӀдар ялат Ӏодиллар цо гӀурбана. Цу замангахь гӀурба къоабалдеш хилча, хьалла сигалара цӀи ӀотӀайайя, цу цӀеро доага дайя, дӀаэташ хиннад из ялат. Е из, дий хьона, дулх. Цу тайпара из къоабал хиннадий ховш хиннад царна. ХӀабила гӀурба Дала къоабалдир, Къабила гӀурба Дала къоабалдензар, цигача, дий хьона, цу ший веший гӀурба къоабалдаь, цунга из йоӀ маьре йохийтаргья аьнна маьрнигахь, аз вувргва ма хьо, аьнна, аьлар цо цунга, йоах. Аз вувргва ма хьо цунга. ТӀаккха укх ХӀабило аьлар, йоах, Дала Даьлах кхераш бола нахагара къоабалду гӀурба, аьнна. ТӀаккха цудухьа из гӀурба деш волаш вола саг Даьлах кхераш хила веза эггара хьалха, цунна гӀурба Дала къоабалду. Цигара хьадоагӀаш да из гӀурба яхаш долаш дола къамаьл, малагӀа тайпара Далла гарга вахар да хьаеш долаш дола Ӏибадатах, Ӏамалах, цунах оалаш да из. Цига денз укх хӀанз вай Зулхьиджат бетта 10-гӀча дийнахьа, вай бежана, инкала, устагӀа урс хьокхаш, цу тайпара Зулхьиджат бетта 10-гӀча дийнахьа гӀурбана урс хьокхаш долаш дола хӀама, из ИбрахӀим пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цунга денз царна хьадоагӀаш да. Къаьстта, дий хьона, укх Зулхьиджат бетта 10-гӀча дийнахьа гӀурбана урс хьакхар яхаш дола хӀама ИбрахӀим пайхамара заманга денз хьадоагӀаш да. Цунах, дий хьона, Дала дукха, дий хьона, Къуръан тӀа аяташ да белгалдаьд из хӀама. Цу ИбрахӀим пайхамаро, Даьла салам хилда цунна: «رب هب لي من الصالحين», аьлар цо, йоах, Везан Даьла, аьлар цо, йоах, дикача ЦӀена Ӏамал еш болча дезалхочох дезалхо ва сона. «فبشرناه بغلام حليم», йоах Къуръан тӀа Дала. КӀаьда мерза волаш, кӀаьда Ӏи мерза волаш вола воӀ лургва Аз хьона, аьнна, кхаъ баьккхар Аз цунга, йоах Дала. Из воӀ валар Аз цунна, йоах Дала. «فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين», йоах Къуръан тӀа Дала. Из цунца, из воӀ ИсмаӀал-пайхамар ва из. Цу ший даьца лелалла заманга из кхаьчача, цхьаболча Ӏаламнаха 7 шу даьнна хиннав из, йоах, цхьаболча Ӏаламнаха 13 шу даьнна хиннав из, йоах. Цу ший даьца лелалла из замана гарга вахача хана, цу тайпара, йоах Дала, дас аьлар, йоах, воӀага ИбрахӀим-пайхамара ИсмаӀалага: «إني أرى في المنام أني أذبحك», сона гӀанахьа бӀаргагу Аз хьона урс хьокхаш гӀа бӀаргадайна сона, аьнна. ТӀаккха пайхамарашта гуш долаш дола гӀа бакъдолаш да. Из царна, из хӀама хьаде яхар да из. Дала хьога урс хьакх йоах сога, аьнна. «فانظر ماذا ترى». Цу ший воӀага: «Хьайна фу хет? Аз хьайна урс хьакхаш гӀурбан, фу хет хьона?» — аьнна, хаьттар цо цунга, йоах. «قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين», аьлар цо, йоах тӀаккха. «ХӀай са да, — аьлар цо, йоах воӀо, — хьайга Дала амар деш долаш дола хӀама хьаде, хьайга Дала со ве йоахе гӀурбан, со ве, со коравоагӀаргва хьона сабар дечарех волаш, аз сатохаргда хьона, сабар дергда хьона», — аьлар цо, йоах. ХӀанз тахан вай кхетамашца, вай хьаькъалашца, дий хьона, кхетаде хала да, иззал зӀамигача воӀо ший даьга из къамаьл дӀадар а, дас ший воӀа урс хьакхар а, цхьабакъда, уж Дала пайхамараш баь, беза баь нах ба, цар иман чӀоагӀа хиннад, уж Даьлах чӀоагӀа кхераш хиннаб. Цудухьа цар Даьла амар кхоачашдаьд. Цига дӀахо Къуръан тӀа Дала хьа а йоах. Цига имам Сави яхаш Ӏалам саг хиннав, цо цун хьашията тӀа хьоахадаьд из къамаьл. Хьашият яхар да, вай тафсир дий, вай дешаш дола Къуръана маӀан даьккха, Жалалайн, имам СуютӀечо е Махьалличо е яздаь дола тафсира, цун хьашият даьд имам Савичо, комментарий еза цо цун яь йолаш йола. Цо цу тӀа хьоахадаьд Ибн Ӏаббасах, Даьла раьза хилва цунна, пайхамара даь-веший воӀ ва-кх из Ӏаббас, Ибн Ӏаббас, Ӏабдуллахь ибн Ӏаббас, пайхамара даь-воша Ӏаббас ва, цун воӀ ва из Ӏабдуллахь. Цо, цун цӀерах къамаьл хьоахадаьд цу тӀа Савичо. Цо йоах, цу Ибн Ӏаббаса аьлар, Даьла раьза хилва цунна, иштта из Ӏовиллача хана, пайхамара цӀерах хьадис да цо дувцаш дар. Из Ӏовиллача хана цу ший дас урс хьакх аьнна, воӀ Ӏовиллача хана, воӀо аьлар йоах ший даьга васкет деш, ИсмаӀал-пайхамара, Даьла салам хилда цунна: «ХӀай са да, — аьлар цо, йоах, — са кулгаш дӀадехкалахь, Ӏа сона урс хьокхача хана, со ветталургвоацаш», — аьнна. «ХӀай са да, — аьлар цо, йоах, — хьай урс ира делахь, — аьлар цо, йоах, — сона атта хургдолаш къамарг кхоаде», — аьнна. «ХӀай са да, — аьлар цо, йоах, — Ӏа тоӀаде чӀоагӀа хьакхалахь аз, хьал а хьекхаш, дий хьона, со къиза вувргвоацаш, Ӏа тхьокхе, Ӏа тоӀаде сиха хьакхалахь аз», — аьлар цо, йоах. «ХӀай са да, — аьлар цо, йоах, — со хьай барзкъа цӀийнах лораделахь, хьона йоал совъергья хьона, Ӏа барзкъа цӀийнах лорадой. Са нанна хьа барзкъах доаллаш дола цӀий бӀаргадайча, Ӏа со вийнав-кх аьнна, са воӀ вийнав-кх Ӏа яхаш, са нанна, дий хьона, гӀайгӀа совъергья цунна, цудухьа хьай барзкъа лораделахь. Са наьнага салам-моаршал дӀалелахь», — аьнна, иштта, дий хьона, цу ший даьга цо васкеташ деш, цо, из ИбрахӀим-пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цун бӀаргех Ӏоухаш, из кӀаьнк велха-велхаш, ира даь из урс, дий хьона, цу ший воӀа хьакха эттав из ИбрахӀим-пайхамар, Даьла салам хилда цунна, Дала из урсага хоадавайта вац, ИсмаӀал-пайхамар урсага Дала хоадавайта вац, Дала цу метташка: «فلما أسلما وتله للجبين», йоах Къуръан тӀа Дала. Из шиъ, ИбрахӀим-пайхамари ИсмаӀал-пайхамари, АллахӀа мутӀахьа хинна, цу Дала яхаш дар де аьнна, чакхдаккха аьнна, цо из кӀаьнк Ӏовиллача хана, оагӀон тӀа Ӏовилла, из цунна урс хьакха эттача хана, «فناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين», аьнна, Дала цунга кхайкхар со, йоах Дала. ХӀай са пайхамар, хӀай ИбрахӀим, Ӏа хьайна бӀаргадайна дола гӀа хьабакъдаьд Ӏа, хьайна бӀаргадайна дола гӀа хьабакъдаьд Ӏа. Иштта, дий хьона, дика деш болаш бола нах, пайхамараш, иштта бала царна езав аз, йоах Дала: «إن هذا لهو البلاء المبين». Хьога аз, хьо зе аьнна, боккха бала ба аз хьона тӀатессар, хьо зе аьнна, Ӏа хьай воӀа урс хьокхе хьажа аьнна. Хьо мутӀахьа хиннав, АллахӀа мутӀахьа хиннав, хьо хьай воӀа урс хьакха хьажав хьо, «ففديناه بذبح عظيم», йоах тӀаккха Дала. Аз мух бар цун, цун кога метта, доккха, дий хьона, гӀурба дайтар аз цунга, доккха урс хьакха хӀама дайтар аз цунна, ялсмалера ка байтар аз цунна, йоах Къуръан тӀа Дала. Цигача Дала цунна байта болаш бола из ка, йоах, дий хьона, Ӏаламнаха, да, тхьовра вай хьаваьхар волаш вола Адам-пайхамара ши воӀ, ХӀабили, Къабили. Цу хана ХӀабила урс хьакха, цу ХӀабила, дий хьона, цун гӀурба къоабал хинна, цу хана Дала, дий хьона, дӀаийца хинна бола устагӀа ба, цу замангахь ИбрахӀим-пайхамара, Даьла салам хилда цунна, Дала баа байта, из ИсмаӀал кӀалхарвоаккхаш, ИбрахӀим-пайхамара гӀурба даь бийна болаш бола устагӀа, из устагӀа ба. Цу замангахь денз царна, цу хана денз царна, ИбрахӀим пайхамара замангахь денз царна, укх Зуль-Хьиджат бетта 10-гӀа долча дийнахьа гӀурбан урс хьакхар доккхагӀа дола суннаташта юкъе суннат долаш, из бух болаш цу хана денз царна хьадоладеннад, цу замангахь хьадоладеннад вай деш долаш дола гӀурба. Даьла раьза хилва хьона, Дала ИбрахӀим пайхамар, ИсмаӀил пайхамар, Ӏалайхиссалам, гӀурба санна Дала къоабал долда вай. Амин. Аллахумма амин. Хоза дийцар Ӏа. Умар-Хьажа, тӀаккха, е шоллагӀа хаттар да-кх, хьанна тӀа да из гӀурба, малав из де дезаш вар тӀаккха? Из де дезаш волаш вола саг, тхьовра вай из Къуръан тӀа, Къуръан аят доссадаьд Дала из гӀурба де дезаш хиларах дий. Суратул Кавсар яхаш дола сурат, «إنا أعطيناك الكوثر», Кавсар яхаш ялсмалчох хий деннад Аз хьона, йоах Дала, «فصل لربك وانحر». Из бахьан долаш, йоах Дала, Аз хьайна из Кавсар хий балар бахьан долаш, ламаз делахь, йоах Дала, цига де яха ламаз, цу гӀурба деш дийнахьа вай деш дола Ӏийд ламаз да из. Ламаз делахь, йоах Дала, цул тӀехьагӀа гӀурбан урс хьакхалахь, йоах Дала. ТӀаккха из тӀадолаш вола саг ва, биъ бехкам хила беза цунгахь. Бусалба хила веза из саг. Бусалба. 15 яр ваьнна хила веза из саг. Хьаькъале хила веза из саг. ХӀама тӀадужаш вола саг ва из. ИститӀаӀат яхар, Дала из гӀурба хьаде аьнна, таро енна, низ бенна хила веза из саг. Масала, из низ мишта ба аьнна аьлча, цун хила безаш ба бусалба хилча, хьаькъале хилча, 15 яр ваьнна хилча, гӀурба де низ кхоачаш хила веза из. Из низ кхоачаш ва нагахьа санна цу гӀурба деш долаш долча дийнахьеи, цу тӀехьа доагӀаш дола айяму ташрикъ оал цунах. ХӀанз кхоана Ӏарафат ди да вайна, лом, гӀурбан ди да вайна пӀаьраска дийнахьа. ПӀаьраска дийнахьа Ӏийд даь, цул тӀехьагӀа гӀурба даь, цул тӀехьагӀа дий хьона рузбане гӀоргдолаш, дий хьона доккха деза ди да пӀаьраска ди дий хьона, рузбан ди а нийсденнад, Ӏийдан ди а нийсденнад, гӀурбан ди а нийсденнад, цудухьа цу дийнахьа, из Ӏийдан ди, хӀанз кхоана доагӀаш дола, кхоана Ӏарафат ди даьлча лом доагӀаш дола пӀаьраска ди, из гӀурбан ди да вай из. Из ди, цу тӀехьа доагӀаш дола кхаь дийнахьа, айяму ташрикъ аьле оал, цу кхаь дийнахьеи сага баа нагахьа санна кхача бале, цу кхаь-диъ дийнахьа дий хьона цунга чуваха фусам яле, цул совнагӀа долаш дола рузкъа цунга дале, из устагӀа эцал а, е бежанна дакъа оттал цунга таро яле, из низ кхоачаш ва, уж биъ бехкам болаш вола саг гӀурба дий хьона, из суннат дий хьона, чӀоагӀа дий хьона, доккхагӀа дола суннаташта юкъе суннат да, деза суннат да, суннатун муаккадатун оал цунах, чӀоагӀа даь суннат да из, суннат да цунна, из шийга хитӀаб, из шийга де яхаш, Дала дий хьона, «فصل لربك وانحر», хьай Далла ламаз де, гӀурбан урс хьокха яхаш Дала амар деш дола амар суннатан да из, пайхамара вужубан хиннад из, вайна суннатан да из. Из амар Дала мел деш волаш вола саг, суннат мел хьахулаш вар, вай яхача тайпара, бусалба болаш, 15 яр ваьнна, хьаькъале волаш, низ кхоачаш вола саг ва цу диъ дийнахьа, баа кхача, тӀадувха барзкъа, чуваха фусам йолаш вола саг ва из. Умар-Хьажа, хӀанз хьай къамаьлагахь белгалдир Ӏа, къаьстта нагахьа санна цун низ кхачар белгалдир Ӏа. Иштта мархагахь, марха кхаба низ ца кхоаче, тӀадац цун. Иштта хьажолгахь цун ваха-ваха низ ца кхоаче, Дала из ший къахетам гуш баккхар, санна дувзаденна да из хьа. Дала нагахьа санна хьа низ кхоаче, хьа низ ца кхоаче, е хӀама де деза Ӏа аьнна Дала хьога аьлча, АллахӀ халкъа кхоллама зулам деш хулар тӀаккха. Вай Дала лардолда, из ала йиш йолаш дац. АллахӀ ший къахетам, ший халкъаца къахетаме ва. Пайхамара хьадис да-кх, Даьла салам хилда цунна, да, цхьа бер дий хьона, даа дайна кхалсаг удаш лелаш базар тӀа гӀолдаьнна. Из асхьабашта корадаь, из бер пайхамара тӀа ма деннгахьа, из тӀадешаш, нанна дӀа ма даллингахьа, елха-елхаш из нана, из бер мара дехкаш, нана ма эттингахьа пайхамара, Даьла салам хилда цунна, цо фу хет шоана, аьннад пайхамара асхьабашка. Цу нанас из бер йоагаш йолча цӀерца, жожагӀате йоагаш йола моллагӀа цӀерца чукхоссадарий цо из ший бер, кхоссадацар. Из нана ший бераца къахетаме йолчул чӀоагӀа къахетаме ва шоана АллахӀ ший лаьшца, аьннад пайхамара, Даьла салам хилда цунна. «لا يكلف الله نفسا إلا وسعها», йоах Къуръан тӀа Дала. АллахӀа адама тӀадилла дац цу адама хьаде низ кхоачаш долаш дола хӀама мара. Цхьатарра наха дий хьона из гӀурба дар а, из марха кхабар а, из хьажол дар а, уж хала Ӏибадаташ цхьатарра наха парз де йиш йолашехь, АллахӀа цу юкъе дий хьона низ кхоачаш волча сага Дала из низ ца кхоачашна тӀера доаккхаш, низ кхоачашна тӀадулдулаш, иштта дий хьона АллахӀ ший къахетамца, ший халкъаца къахетаме ва, АллахӀа къахетам боккха хилар дий хьона гучадоаккхаш да из. Пайхамара хьадис да, Даьла салам хилда цунна, Дала лаьттан тӀа гуча мел баьккха бола къахетам, наха, адамашта, хьайбашта мел бийкъа бола къахетам, масала, нана ший бераца къахетаме хилар. Беррига къахетам, АллахӀа беррига къахетам 100 даькъе бийкъа-бийкъа, цхьа къахетам мара бац укх дунен чу гучабаьккхар, юхе биса бола къахетам, из 80, 90 къахетам Дала кхоана къематдийнахьа гучабоаккхаргба, иззал дий хьона АллахӀ къахетаме ва. АллахӀа къахетам гучабоаккхаш дий хьона Дала даь долаш дола дика да, из хала долаш дола хӀамаш низ ца кхоачача сага Дала тӀера дахар. Ӏумар-Хьажа, кхоалагӀа хаттар да тӀаккха. Мишта кхоачашде деза из гӀурба? Мишта хьакхоачашде деза цо из, хьа гӀурба де воаллаш вола саго? Даьла салам хилда цунна, Даьла Элчан цӀерагӀа хьадис да, Анаса дийцад из, Даьла раьза хилва цунна, пайхамаро гӀурбан урс хьакхар, аьннад Анаса. КӀай муӀаш йолаш ши ка бийра Элчано, аьннад, Даьла салам хилда цунна. Ӏобиллар цо из, оагӀон тӀа Ӏобиллар цо из, бисмал даьккхар цо, Даьла цӀи яьккхар цо, Аллаху акбар аьлар цо, урс хьакхар цо, аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, Анаса цӀерагӀа къамаьл да. ТӀаккха, дий хьона, цунна из хьакхоачашдеш хилча, из гӀурба кхоачаш хургдолаш, тӀаккха, дий хьона, биъ бехкам ба цунна. Из гӀурба кхоачаш хургдолаш. МалагӀа биъ бехкам ба аьнна аьлча, из гӀурба деш долаш дола хьайба анӀамех хила деза цунна. АнӀамаш яхараш инкалаши, доахани, жайи, гаьзарои да уж. Уж хьайбаш хила деза цунна. Да котама цо хьакхача кхоачаш хулаш дац, да говра цо хьакхача кхоачаш хулаш дац. Инкалаши, доахани, жайи, гаьзарои, царех, дий хьона, хьайба хила деза, цо, дий хьона, хьокхаш долаш дола, из кхоачаш хургдолаш, цо деш дола хьайба из хила деза. ТӀаккха из хьайба ха яьнна хила деза из. Масала, инкал, дий хьона, 5 шу даьнна, 6-гӀа шу чу долаш хила еза. Бежани, гази 2 шу даьнна, 3-гӀа шу долаш хила деза. УстагӀа 1 шу даьнна, 2-гӀа шу долаш хила беза. Из ха яьнна хила беза из. ТӀаккха кхоалагӀа болаш бола бехкам ба цунна, Ӏайбах, дий хьона, маьрша хила деза из хьайба. Ӏайбах маьрша хила деза из. Пайхамара хьадис да, Даьла салам хилда цунна, пайхамаро гӀурбашта кхоачам беш дац, аьннад Элчано. БӀарг байна долаш дола хьайба. Из бӀарг бовр белгала долаш. Цхьа кӀеззига, дий хьона, бӀаргаш бацар аьнна мегаш ба. БӀарг бовр белгала долаш, бӀарг байна дола хьайба Элчано мегаш дац, аьннад. АстагӀа долаш дола хьайба Элчано, Даьла салам хилда цунна, мегаш дац, аьннад, из астагӀа хилар белгала долаш да. Иштта пайхамаро цамогаш долаш дола хьайба мегаш дац, аьннад Элчано, из цамогаш хилар белгала долаш да. Иштта пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, гӀийла долаш дола хьайба мегаш дац, аьннад Элчано, из гӀийла хилар белгала долаш да. Цудухьа Ӏайбах дегӀаца сакхат доацаш, Ӏайб доацаш, иштта хила деза гӀурбан дувш долаш дола бежан. ДиълагӀдар нийят хила деза цу сага, ше гӀурба деш хилча, гӀурба де воалл со аьнна, из нийят хила деза цун дег чу, хӀана аьлча, ШафиӀий мазхӀабагахь къаьстта «إنما الأعمال بالنيات», шун Ӏамалаш нийяташца я яхаш дола хьадис, дий хьона, бух болаш, имам ШафиӀий мазхӀабагахь малагӀа дола Ӏибадат нийят хоттаденна хила деза, цудухьа гӀурбан букъ аз ер устагӀа бале, бежан дале аьнна, из нийят долаш хила веза из. ТӀаккха дӀахо, дий хьона, из цунах дувзаденна дукха, дий хьона, суннат дола хӀамаш да. Цу гӀурбах дувзаденна, Ӏа яхаш дар кхоачаш хургдолаш аьнна ма дарий вай хаттар. ДӀахо, дий хьона, цо хьадеш деза долаш, цо хьадеш маьл болаш долаш, дукха, дий хьона, суннат дола хӀамаш да. Из цу саго ший урс хьакхар суннат да, ший дувш дола хьайба. ГӀурба деш волча саго ший. ГӀурба деш волаш волча саго, цу фусам-дас ший урс хьакхар суннат да. Нагахьа санна из урс хьакха ше ховш веце, цу белха ше кхеташ веце, моллагӀа, дий хьона, из беш волча болха, из болх беш волча сага бӀарахьежаш, цу юхе из, юхе латтар суннат да. Иштта, дий хьона, цу сага суннат долча хӀамаех да, да, моллагӀа урс хьокхаш дола хӀамагахьа варил де суннаташ, урс ирдар. Цо хьокхаш дола. Из хьайба Ӏодилар. Из хьайба къулбехьа хьалдерзадар. Ший къулбехьа хьалверзар. Из хьайба дӀадехкар. ТӀаккха, дий хьона, из урс, дий хьона, ТӀатоӀаде хьакхар. Вай да урс хьокхача хана леладеш дола суннаташ дий, уж суннаташ а леладар суннат да цунна, иштта бисмал даккхар а суннат да цунна, бисмал даккхар. Иштта Аллаху акбар алар суннат да цунна, тӀаккха къаьстта вайцига, дий хьона, хьалла молла хьавоалаве вай. Из молла хьа ца веш, дий хьона, гӀурбан урс ца хьокхаш латта, акбар деша деза яхаш. Акбар ца дийшача де йиш яц яхаш. Иштта, дий хьона, цхьа хала доагӀа вайцига из хӀама, дий хьона. Из иштта хала даха дезаш дац. Бисмиллахи, Аллаху акбар я, из да из акбар яхар дий, Аллаху акбар цо алар. Бисмиллахи, Аллаху акбар цо аьлча, из акбар да из пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, да Анаса цӀерагӀа вай дийца хинна хьадис, пайхамаро акбар доаладар яхар, из да из акбар, пайхамаро акбар доаладар. ТӀаккха дӀахо цу деношка, цу айяму ташрикъ деношка, цу Ӏийда дийнахьа суннат да сага акбар дешар. ХӀара цо мел лелача хана, Ӏа мел гӀовча хана, хьа мел гӀоттача хана, ламаз даь ваьлча, салам денна ваьнначул тӀехьагӀа лоацца, дий хьона: الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، والله أكبر، ولله الحمد. Иштта, дий хьона. Таржам де цун хьона. Лоацца, дий хьона. الله أكبر, АллахӀ веза воккха ва. الله أكبر، الله أكبر, АллахӀ веза воккха сийлахь ва. لا إله إلا الله, АллахӀ воацар кхы Даьла вац. الله أكبر, АллахӀ веза воккха ва. ولله الحمد, АллахӀа хоастам ба. АллахӀа хоастам ба. Иштта цу кхаь-диъ дешаца, дий хьона, акбар дешар суннат да. Зикар, зикр алар Ӏа яхаш дий? Тасбихь акбар дешар дий. Даьла хьоахавар да из цу деношка. Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, Ӏайшата дийца хьадис да, пайхамаро аьлар аьнна, Даьла салам хилда цунна: ما عمل ابن آدم, Адам пайхамара тӀехьено, аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна, Ӏамал хьаергьяц, يوم النحر أحب إلى الله من إهراق الدم. Цу дийнахьа, Цу гӀурба деш долча дийнахьа Адам пайхамара тӀехьено Ӏамал хьаергьяц аьннад Элчано, АллахӀа цӀий Ӏодохийтарал дукхагӀа езаш, цу дийнахьа гӀурба дарал дукхагӀа езаш да из. ТӀаккха дийна цудухьа гӀурба дар дезагӀа дола суннаташта юкъе суннат да, къаьстта дий хьона цу дийнахьа Ӏийдане дӀаваха а ваха, ший гӀурба далехь, Ӏийдане дӀаваха а ваха, Ӏийдане дӀавахале хӀама ца яар суннат да сага. Ӏийдане дӀаводаш вий хьо, масала, Ӏийдане дӀаводаш волча сага из хӀама ца юаш вахар суннат да. ХӀанз вай хьадоагӀаш дола ийсте марха кхоабаш ма дий вай, марха кхаба аьнна дӀаяха передача вай хьоахадаьр из. ХӀанз кхоанара ди Ӏарафат ди да, из кхоанара ди Ӏарафат ди кхабар чӀоагӀа деза суннат дола марха да. ХӀана аьлча кхоанара ди, Абу Къатадат, Даьла раьза хилва цунна, пайхамара асхьаб ва из, цо йоах: «سئل عن يوم عرفة», Элчанга хаьттар йоах цхьан дийнахьа Ӏарафат ди кхабар мишта да аьнна, Элчанга хаьттачул тӀехьагӀа: «يكفر السنة الماضية والباقية», аьлар Элчано. ДӀадаха долча цхьан шараи, хьатӀадоагӀа долча шараи къинош дийна Дала гешт деш да, аьлар йоах пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, Ӏарафат ди. ХӀанз кхоанара ди да из, Ӏарафат ди. Из кхоанара ди марха кхабар суннат да. ТӀаккха дий хьона ломма, кхоана сайран денз царна акбар дешаш, хӀанз вай аьнна дола акбар дешаш, саго дий хьона хӀара ламаза тӀехьа а, Ӏовужаш а, Ӏоховшаш а, хьалгӀотташ а, акбар дешар суннат да. ТӀаккха дий хьона лом Ӏуйранна, Ӏийдане ше дӀаводача хана хӀама ца юаш вахар суннат да, да, мархий Ӏийдагахьа хӀама яа вахар суннат дар вайна. Из итталагӀа дола ди дац, цу дийнахьа кхоабаш дар марха дац. Бокъонца из итталагӀа дола ди а, гӀурба даллалца дий хьона марха кхаба деза яхаш, цхьаволчунна харцахьа кхетаде оал из дий хьона. Из марха дац, хӀана аьлча марха яхар-м «الإمساك عن المفطرات من طلوع الفجر إلى غروب الشمس», малх чубуззалца дий хьона, да, Ӏуйра ламаз ха ялалехь денз царна, Ӏуйра ламаз ха хулача хана денз царна, малх чубуззалца дий хьона, марха дохадеш мел дола хӀама хьа ца дар да. Да, делкъа хана дий хьона, делкъа ламаз ха ялале хӀама еча, марха хулаш дац из, марха дац из. Суннат да хьона къаьстта цу дийнахьа хӀама ца юаш Ӏар. Ӏийданера чу а вена, дӀа а ваха, Ӏийдане дӀаводача хана а, вай да мархийга хьоадер мо, мархийга хӀана мо суннаташ да, саг дий хьона, Ӏуррехьа дӀавахар а, дӀаводача хана лийча вахар а, иштта дий хьона акбар дешаш дӀавахар а, бӀаьха бола наькъа тӀа дӀавахар а, лоаца бола наькъа тӀа чувар а, имам хьавале цига хилар а, имам хьаваллалца Даьла хьоахавар а, хутбатага ла а дийгӀа, ламаз дечул тӀехьагӀа имама хутбат дешаргда, хутбатага ла а дийгӀа, тӀаккха дий хьона чу а вена, цу сага суннат да, тхьовра вай яхача тайпара, суннаташ лорадеш ший гӀурба дӀа а даь, ший гӀурбан урс хьакха-хьакха, ший бежан дий хьона, ший устагӀа дий хьона, ший малагӀа йина долаш дола хьайба кхаь даькъе дийкъа-дийкъа, дезагӀдар цӀа даъал цӀа дӀадита, вождар сагӀийна дӀадалар да. Кхаь даькъе дийкъа-дийкъа, цӀа цо даъал наха дӀаделча кхоачам болаш да, но дезагӀдар хьона вай мехка дукха наха леладеш дар, кхаь даькъе дийкъа-дийкъа из хьайба. Ши дакъа сагӀийна мискача наха а, цхьа дакъа мискача наха кхаьчача бӀаьхача нахага даийта йиш йолаш да, кхоалагӀа долаш дола дакъа, цхьа дакъа дий хьона ший цӀагӀа даа йиш йолаш да, нагахьа санна назар даь, ер, аз сайна тӀа хьатӀалаьцар гӀурба де аьнна, назар даь из веце, е дий хьона къаьстта, е бежан де деза аьнна, цо белгалдаьккха, гӀурба дувда аьнна, цо белгалдаьккха деце, цу тайпара назар даьр дӀадала дезаш ва сагӀийна деррига а, тӀаккха ший цӀагӀа ший хӀама ца дуаш ма Ӏийна варий из, ший гӀурба даьчул тӀехьагӀа, ший гӀурба даь долаш дола хьайба дар хӀама даа а даь, цу дийнахьа дий хьона иштта хӀама даар а суннат да цунна. ХӀанз белгалдир Ӏа Даьла къахетамца, кхоанара ди Ӏарафат ди да аьнна белгалдир Ӏа, иштта вай из кхабар маьл болаш да аьнна белгалдир Ӏа. ШоллагӀа ди, вай ма аллара, Ӏийд ди да, тӀаккха вай массане гӀурба дар. ХӀанз къаьстта цу Ӏарафат дийнахьа, кхоанара дола ди, кхоанара дийнахьа, из дуӀа дар хьакъагӀа, иштта малагӀа маьл хургболаш бола азкараш йиш белгалдий вайна? Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, Ӏарафат дийнахьа аз а, сол дӀабахача пайхамарашеи хьалха, дӀабахача пайхамарашеи аьнначул эггара дезагӀдар аьннад Элчано: «لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير», да аьнна. Из зикар, из тасбихь, аз а, сол хьалха дӀабаха пайхамараш яхача тасбихьашта эггара дезагӀа тасбихь я из аьннад Элчано. МаӀан дий цун? Ӏарафат дийнахьа. «لا إله إلا الله وحده لا شريك له», АллахӀ мара кхы Даьла вац, цаӀ ва из Даьла, цхьаккха шийца новкъост воацаш. «له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير». Еррига паччахьалкхе АллахӀа я, АллахӀа хоастам ба, массадолча хӀаман тӀехьа низ кхоачаш ва из Даьла яхар да из. ТӀаккха из азкар, из тасбихь яккхар деза да цу дийнахьа. ТӀаккха: «ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار». Из дуӀа дар: «ХӀай Везан Даьла, тхона дунен чухьа а, тхона къематден чухьа а дика да Ӏа, Везан Даьла», яхаш, из дуӀа дар суннат да, деза да цу дийнахьа дий хьона. ТӀаккха къаьстта дий хьона Ӏарафат ди, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, ма аллара, деношта юкъе шийна тӀехьа малх тӀакхийтта бац цул дезагӀа дийнахьа, аьннад Элчано. ТӀаккха из деза ди да, Ӏарафат ди, Дала дуӀайна жоп луш дола ди да. Цудухьа Макка бахача наха а дий хьона Ӏарафате латташ дий хьона дуӀаш ду, къаьстта дий хьона вай цӀагӀа болаш болча наха Уж хӀанз вай белгалдаьха дуӀаш де деза, дӀахо цу марха кхаба деза цу дийнахьа, дий хьона, валлахӀи, тарлуш волча саго, могача саго марха кхаба деза, валлахӀи, вӀаштӀехьадоале, дий хьона, вайна, вай къаман, дий хьона, дуӀаш дар дехаргдар аз вай мехкара нахага, боккхийча нахага а, кагийча нахага а, кхалнахага а, масса болча нахага дуӀаш дар дехаргдар аз, вай мехка, дий хьона, бусалба наьха барт цхьаь хургболаш, бусалба нах цхьаь хургболаш, вӀаший къувсаргдоацаш, вай мехка, дий хьона, дукха довнаш да, дукха пхьенаш да, наха юкъе латташ, дий хьона, дӀа ца доалаш, дий хьона. Уж пхьенаш, дий хьона, дӀадалар Даьлагара дехаш, Везан Даьла, гӀо де тхона яхаш, цу тайпара наха АллахӀага, дий хьона, цу дийнахьа дуӀа дар, къаьстта цу Ӏарафат дийнахьа, Ӏийдан дийнахьа дуӀа дар, из Ӏийдан ди, Дала дуӀайна жоп луш, дий хьона, деза ди да. ТӀаккха тхьовра вай аьннача тайпара, из гӀурба даь ваьлча саго, Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, «اللهم تقبل مني», дуӀа деш хиннад, Везан Даьла, къоабалдилла согара, аьле. Ший гӀурба даь ваьлча, ший гӀурба къоабалдар дийха-дийхе Даьлагара. ТӀаккха, дий хьона, вай къаман цо даь яр доккха Ӏибадат да, цу дийнахьа, дий хьона, гӀурба дича, бежана хьайба урс хьакха-хьакха, цо даьр доккха Ӏибадат да. Цу тайпара Даьла раьза волаш дола Ӏибадат саго дича, марха кхаьба а, Къуръан дийша а, е гӀурба даь а, Даьла раьза вола Ӏибадат саго даа даь, цул тӀехьа даь долаш дола дуӀа, АллахӀо дуӀа жоп дала гаргагӀа да. Цудухьа вай мехкарча нахага аз дехар дергдар бокъонца, тхьовра вай белгалдаьккхача тайпара, вай къаман, вай къам зӀамига да, вай, дий хьона, декъаденна хиларе, вайна юкъе моастагӀал хиларе, вайна юкъе довнаш, вайна, дий хьона, из зене да. Цудухьа вай бусалба наьха барт цхьаь хургболаш, вай бусалба нах цхьаь хургболаш, вай къам, дий хьона, цхьаь хинна дӀаоттаргдолаш, Везан Даьла, цхьаь делахь тхо яхаш, вай АллахӀагара дехар, массане из дуӀа дар, дий хьона, дехаргдар-кх аз вай къаманча нахага. АллахӀ ший раьза хилва хьона, Ӏумар-Хьажа, хьавара, иштта хоза цу хаттара жоп далара, из хоза дехар дара. Хьамсара телехьежархой, аз кердадоаккхаргда, тахан вай студе венавар МагӀалбика университета хьехархо Галаев Ӏумар-Хьажа. Къахетам болаш Дала Ӏумара алар санна, вай къам барт хургболаш, вайна юкъе ирбезам даим латтаргболаш дӀадаха Дала иман, ислам, товфикъ лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Салам хьона хилда тха элчана. Ши цӀера цӀи хетта хилар хьо вай да.